mchaka cha 2022 pa 23 December nthawi ya 6 o'clock dziko la Malawi nali lotutumuka ndi uthenga ukuthi walyCris wamwalira. And mosakhalisa anthu ambiri sankakhulupirira kufikira pamene mapeji otchuka ku Malawi anayamba kulengeza kuphatikizapo peji ya Mikozi, ngakhale Mikozi inachedwerako pang'ono kulengeza. Komano ndi zinthu zokuti wina aliyense anali ndi mantha. Okay, walyCris adayimbapo nyimbo zochuluka bende anthu angapo mbuyomu, koma analesana hiti kufikira mu nthawi imene anajambula nyimbo imene amati wachalume. Kenako walyCris anapeza tour yopita ku South Africa kumene amakayimba limodzi ndi Zembani Band. Before kupita ku South Africa anali ali ndi project kale ina imene nyimbo amati mbumu imene kumveka pasipasipa. Then ali ku South Africa anayamba kutusa zima TikTok videos yanchani yonesa video imene ngakhalire komanso kuyamba kulumikizana ndi anthu osiyana-siyana ngati Dr. Lincoln ndi anthu ena amene amajambula ma videos kuti azachite ujena azagwire ntchito pa video imene. So video yake ya tibwerere mbuyo pang'ono, video yake ya chalume ndi video imene inahita kwambiri, ina ndi ma views ochuluka kwambiri pa TikTok, pa YouTube, kufikira mu nthawi imene inazablokedwa chifukwa cha ma copyright issues. Then anazachita seto walipira ngongole zake. Then at the end kunazapezekana kuti adawa anaza video jana zachidwaso release sopano anthu kumaoneranso kawiri. Then ndimene amatulusa nyimbo ina yambumende ifotokoza kaleja. Fast forward anabwera kuno ku South Africa kuzayimba limodzi ndi Zembani Band. Okay, ali ku show ndikoneka. Okay, ali ku show ndi Zembani Band anachita perform chilichonse chinatheka popo. Chilichonse chinatheka bwino and Zembani Band like Lucius Banda ndi timu yake ina anakwera ndege kunyamuka kumapita pamene walyCris anasala ku South Africa kuti akambirane ndi DJ Meg paimbe nyimbo. Ndipo nyimbo ina chitidwa rekodi inaimbidwa. Then siku lapa 22 ananyamuka kuti azibwerera ku Lilongwe kumene anali ndi show pa 24 ku Lilongwe kumweko ndi azinzi zake. Ndio napezekana kuti pa nthawi imene anali ku Zimbabwe mu basi imene ya tours kunapezekana kuti potenga ndi official statement an official statement yochokera ku tours fund akakuti an official facility kuzoa kuti idatusa ndi tours unless atatusa statement ine imene panga kale chidindo chawo komanso ndi ma documents awo tikhoza kukhulupirira. Komano iyi an official amkhona kuti pa nthawi imene anali mu Zimbabwe mamawa past 3 basi imene ya tours ikuyenda mu msewu wake mu line yake mbali yake imadusana ndi truck imene imachoka mbali ina yosiyana ndi imene imachoka kumene imapita basi. Zinatheka kuti anadusana nawo mutu wa truck umadusa bwino basi, koma akuti driver wa mu truck iyo analezera. Izi zinapangisana kuti sanaongolere bwino truck ija. Kunapezekana kuti ngolo inakaphwanya window limene lili window la mbali ya driver limene kungodusa mpando ka driver pang'ono imene walyCris anakhala mpando umene uli kumbuyo kwa driver. Kunapezekana kuti panachitika ngozi omwalira ngokhala walyCris. I can say kuti ndimfa yokhuza kwambiri chifukwa chakuti ndi wachinyamata 1 2 anali pa highest peak ya kutchuka kwake. Achalume ndi nyimbo imene yachita inspire anthu ambiri. Anthu ochuluka kwambiri amulira kwambiri walyCris chifukwa chakuti anali munthu ozichepesa, always amapempha ma ideas ochokera kwa anthu achiyamba kale, amacheza ndi wina aliyense kuphatikizapo panali hard working. Anali ma project ake ambiri amene sanamalize. And mawake omaliza kumuza DJ Meg na atafika ku studio wake anamuza kuti kuno magisa mathima sira ni beat
ndi izi ndi zimene zikuonetsana kuti adawa anali ndi passion kwambiri pa zinthu zimene amapanga, amafunisisa kwambiri kuti atafika pena pake ndi music yawo. Ndi chifukwa chokuti wamwalira pa ulendo wake opita kuliro ku Malawi, Zimbabwe. Tingopemphera kuti mzimu wake mumtendere. Zina langa ndine Samavita, ndikupasiraniso zina pa nkhani yokhuza ndi imfa ya walyCris. Mwalira pa 23 December mchaka cha 2022. It's a big loss. So mzimu wake mumtendere. Kwa mini simnachite subscribe, consider subscribing. Thank you.